Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy mazurek z masą budyniową i kajmakiem. Zaczniemy od zrobienia ciasta kruchego i tutaj będziemy potrzebowali 400 g mąki pszennej, 250 g margaryny lub masła, 150 g cukru, 4 żółtek, 1 łyżki śmietany 18% i 1 łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski wsypujemy mąkę, cukier, dodajemy masło lub margarynę. Myśmy sobie pokroili w kosteczkę dla łatwiejszej obróbki tego tłuszczu. Teraz proszek do pieczenia, łyżka śmietany i na koniec żółtka. Kolejność wkładania do miski produktów nie ma żadnego znaczenia. I teraz nożem siekamy wsypane, włożone produkty do miski, wstępnie je łącząc. Możemy to również zrobić szybciutko mikserem i szybciutko zagniatamy. Szybciutko, bo ciasto kruche nie lubi ciepła, więc starajmy się zrobić to w miarę szybko, jednak dokładnie. Zagniatamy, ugniatamy, ciasto nasze zmienia konsystencję w międzyczasie. No chwileczkę to musi potrwać jednak mimo wszystko. Jak już się uda nam wszystko zagnieść, wtedy wyjmujemy folię spożywczą. Ciasto zwijamy w taką kulkę, bryłkę. Zawijamy tą folią spożywczą i wkładamy do zamrażalnika. Jeżeli ciasto przygotujemy sobie wcześniej, to przechowujmy je w lodówce. Po 30 minutach wyjmujemy nasze ciasto z zamrażalnika i dzielimy na połowę. Jedną część odkładamy sobie do lodówki, a drugą ścieramy na tarce o grubych oczkach. Foremkę wyłożyliśmy sobie wcześniej papierem do pieczenia, jak Państwo widzą. Starliśmy to ciasto na spód, a teraz paluszkami będziemy uciskać je do momentu, aż powstanie równa, gładka warstewka tego ciasta na spodzie blaszki. Paluszki maczamy w mące, bo się mogą kleić nam do ciasta, a tego nie chcemy. Już wszystko ugnietliśmy, a teraz czary-mary i szklanka oprószona mąką i będziemy wyrównywać naszą powierzchnię naszego ciasta. Wyrównujemy, wygładzając, robiąc ładniutki, równiutki blat. Ten blat musimy ponakuwać widelcem, żeby powietrze nam od spodu nie podeszło i po prostu nie zrobiły się bąble, które się później pokruszą i nie będą ładnie wyglądać. Odkładamy na bok naszą foremkę z przygotowanym spodem i teraz zajmiemy się taką lekką dekoracją. Kroimy sobie pozostałą część ciasta na plasterki, z których będziemy formować wałeczki. Wałeczki dostosowujemy do boku foremki, czyli będą 2 dłuższe i 2 krótsze. Podsypujmy tu lekko mąką, rozwałkowując te wałeczki. Powolutku, delikatnie. Na koniec, żeby je wyrównać, możemy pomóc sobie deską. I piękny wałeczek pierwszy gotowy. Następny plasterek ciasta, następne wałkowanie. Podsypujmy sobie mąką znowu wałkujemy delikatnie. Deską pomagamy sobie rozwałkować i wyrównać. Kolejny wałeczek. Wałeczki mogą być dłuższe, zawsze można je przyciąć. Powracamy do naszej foremki, gdzie już wyłożyliśmy sobie spód ciastem. Teraz wykładamy te wałeczki po bokach, docinając jeżeli potrzeba. Leciutko je tam przyciśnijmy do boczku. Jeden wałeczek, następnie drugi. Ułóżmy go tam równiutko, dotknijmy jeżeli potrzeba. Nie wyrzucajmy tego ciasta, ono się przyda na dekorację. Kolejny. I wszystkie 4 boki mamy obłożone wałeczkami. One nie mogą być za grube, bo później w trakcie pieczenia urosną i nie będą estetyczne.
A z reszty ciasta możemy sobie na przykład zrobić listki. To taki najprostszy sposób, niewiele wymagający. Troszeczkę kształtu listka. Następnie kilka charakterystycznych cech. I prosta, jednakże bardzo ładna i efektywna dekoracja gotowa. Myśmy umieścili ją w samych bokach, właściwie w samych rogach. Jeszcze troszeczkę zaszalejemy z dekoracją i teraz nożem, takim zwykłym kuchennym do obiadu, stołowym, będziemy nakłuwać boki tych wałeczków. Nie za głęboko, żeby później po prostu nie napękały podczas pieczenia. I tak dookoła. W ten sposób wygląda nasza przygotowana blaszka, którą wstawiamy do piekarnika, nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Pieczemy tak 20-30 minut, używając grzałki góra i dół. Oczywiście to zależy od piekarnika, jak długo pieczemy, a pieczemy, aż wszystko się ładnie zarumieni. Potem wyjmujemy z piekarnika, wyjmujemy z foremki, bardzo delikatnie i ostrożnie, bo ciasto jest naprawdę kruche. My, bojąc się, że nam się ciasto połamie, to zdecydowaliśmy się na taką formę zdjęcia papieru. Bardzo delikatnie, naprawdę trzeba uważać. Udało nam się. Ciasto zostawiamy, zajmujemy się masą budyniową. A do niej będziemy potrzebowali jednego budyniu śmietankowego, 300 ml mleka, 50 g cukru, 2 żółtek jaj i 80 g masła lub margaryny. Do miski dajemy nasze żółtka i ucieramy je aż podwoją objętość. Wtedy dosypujemy cukier i znowu ucieramy, aż żółtka pojaśnieją i zrobi się tak zwany kogiel-mogiel. Pora na odrobinę mleka. Wymieszajmy wszystko dokładnie ze sobą. A na koniec budyń i znowu wszystko mieszamy, łączymy, żeby powstała nam taka ciecz. Jak już sobie to wszystko wymieszamy, na gazie stawiamy garnek, wlewamy pozostałą część mleka i gotujemy. Jak mleko się zagotuje, do środka wlewamy naszą mieszaninę, wcześniej przygotowaną i mieszamy. Myśmy użyli trzepaczki, żeby ta masa była jednolita, gładka, nie miała grudek. Państwo mogą użyć czegoś innego. Niezmiennym faktem jest to, że muszą Państwo cały czas mieszać. Budyń ma do siebie to, że się przypala, a tego nie życzymy sobie, więc cały czas mieszamy. Budyń zmienia konsystencję. U nas troszeczkę to szybciej idzie, u Państwa będzie pewnikiem wolniej szło, ale budyń zaczyna w pewnym momencie gęstnieć. Nadal go gotujemy, aż pokażą się takie bąble powietrza. Jak Państwo je zauważą, tak jeszcze minutkę i budyń wyłączamy. Przykrywamy go folią aluminiową z góry, żeby nie zrobił nam się korzuszek. I zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Po tym czasie, kiedy nam ten budyń całkowicie wystygnie, odrywamy folię. On musi być taki twardy, zwarty, inaczej się ciasto nie uda, więc jeżeli coś jest nie tak, proponuję jeszcze raz zrobić budyń. Wtedy do miski dajemy masło lub margarynę i ucieramy na puszysto. Jak sobie utrzemy na puszystą masę, to dodajemy do środka ten zimny, wystudzony budyń. Mieszamy wszystko, łączymy. Kolejna partia budyniu, dalej łączymy. I tak miksujemy aż do wykończenia budyniu i powstania takiej jednolitej, gładkiej, jedwabistej masy budyniowej. I taką masę wykładamy na nasze wystudzone ciasto kruche. Delikatnie rozkładamy w środeczku. Wyrównujemy, układamy.
Teraz zajmiemy się masą krówkową. Wcześniej proponuję ją w kąpieli wodnej leciutko podgrzać, żeby zmieniła konsystencję. I jak zmieni konsystencję, możemy już ją spokojnie, ładnie, w łatwy sposób wyłożyć na naszą masę budyniową. Nie trzeba używać całej masy, ale trzeba ją na pewno ładnie wyrównać, ułożyć. No a teraz musi zadziałać Państwa fantazja i wyobraźnia, bo będziemy robić dekoracje. Myśmy użyli tego, co Państwo widzą, czyli płatków migdałowych, rodzynek kolorowych, części ananasa, wiśni i skórki pomarańcza. Czego Państwo użyją? To tak jak mówiłam, tylko fantazja Państwa ogranicza. No i zasoby sklepowe. U nas Mazurek wygląda w ten sposób. A ja się żegnam z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.